Ni takadza naho ri sa khou pfuma ro no zwi ḓowela. Zwino vhani soli vho vhaṅwe vho vhona ri litsha vho vhona ri awedza vho ṅwaha muthihi fhedzi vhana vha mukalaha. It is what it is, ahuna na zwiṅwe. This is steady vhana vha mukalaha nga HD. Ri hanefha vhana vha mukalaha, ni kho to zwi vhona uri ha ho to dzuliwa vhana vha mukalaha. Zwi ḓi fana musi ro dzula fhasi ya muri, ro dzula muhuyuni, ro dzula mulamboni, zwine ra vha ri khou amba sa vhanani zwipfi. Zwino mara kha isho ndi ḓuvha ḽine na to wana ri khou ni khou zwipfe zwithu zwo rekhodiwa zwi khou pfala, ngori thi nṋe ni tshi swika ri a fhumula. Zwino hafhanoni ri vha ri khou amba ri sa fhumuli, ri khou amba nga haneaḽa mafhungo vhana vha mukalaha. Ri khou tsireledza luambo lwa vhoriṋe, ri khou ḓiphina nga luambo lwa vhoriṋe. Ini kharali ni khwine ḓani riṋe ni a ḓi tshintsha tshanele na ḓivha vho ni khou ita vho zwiṅwe ṅwana wa mukalaha, ngori ri ḓo to itani ha nṋe ri nga si ni kone. Ahuna na zwiṅwe vhana vha mukalaha, ndi na muthu hanefha a thi ḓivhi uri ndi nnyi, hupfi ndi we nnyi na. Yeah. That's what it's going to be. Muthu no nga ndo no ḓiwa nga shango ḽo munari ndi pfinyi. Ari ḓo ngani vhana vha ndi Vhavenḓa, ngori ndi Venḓa fana na musi ndi khou tshimbila. Ndi wana muṅwe muthu wa mufumakadzi a khou ntakalela a khou ḓi tshimbila na munna wawe. So ndi ene 30 cent vha muḓivhana uyu. Hey hey yango. Ha wa ntakadza wone. So ndi a muḓivha na video dzawe ndo to delete. Zwino ni a kona u zwi vhona uri appreciation ya konḓa nga maanḓa. Ri na musi no blessiwa nga vhathu vho no nga vho riṋe, vho no nga vho Kanye West. So ini ni ka level nthi na vho Kanye West? Ndi khou ya hone because of I've got guys like you and then who are supporting me, who are so positive about what I do. Vhaṅwe vhathu ri tshi vha vhidza vha konḓa no ri vha wane, mara vhone vho ḓa uri you are contributing khori na nṋe vho ndi vhe Kanye West. Ndi ḓivha vhona musadzi wa mukhuwa muthu nyanga u pfuma yeṱhe. Ndi khou ni vhona hanefho Venḓa, ni director yaṋu ini muṋe, nga hafha na ḓiṅwalela zwithu, nga hafha ni admin a ṅwana mukalaha zwoṱhe muthu muthihi admin, director na dzi call dzi ṱanganedzwa ngae. Zwine nda ita zwone ndi actor, nda dovha nda vha na mabindu nyana. Isa. Ndi na mabindu nyana, ri ita ndi ita zwa ndi na company yo no ita zwa security, and then ri a dovha ra ya risa dzi fridge, and then ndi a dovha nda MC ya dzi event na zwiṅwe zwitakataka na miṅwe mishumo ine arali vha tshi vhona uri wo ndugela u vha ṅwana ngori na mushumo ri a swika na hanefha ra funa mushumo ḓani tike ndi hayani. Ndi khou pfa ndi khou takala nga maanḓa u tshi kana vhone vhu Jack of all trade vha vha khou vhudza vhaṅwe hanefho. And then afha kha mafhungo uri ri khou vhona vhone vha tshi khou dzhenelesa kha mabindu, o vha mafhungo a nḓala kana o vha mafhungo a uri zwe vha vha khou nyaga u swikelela zwone zwo vha zwi tshi khou lenga, kana vha vho guda ngo vhona maṅwe maselebu u tshi wana uri ndi kale hu khou shumiwa ngei dzi what mara ai vhana vhashu vhurukhu vhu vhuthihi. Thaidzo iṅwe ndi hezwi zwithu zwashu ya industry ya vhoriṋe zwi a konḓa nga maanḓa uri Vhavenḓa ri support. Then arali nda ri ndi a MC, then ni tshi mpfoinela nda ri okay ngori ndi dzula Joburg full time, ndi khou ṱoḓa listen, ndi khou ṱoḓa sa tsumbo a ndi koni ndi charge vhugai? Okay, kha ri soko nda ra mpheni 10 na 2000 ya petrol. Then Muvenḓa waṋu tshine a thoma ni vhudza uri muna ni wango to pfuma nga nṋe na. So it is what it is, vhana vha mukalaha. Let's go for a commercial break. When we come back, ri khou ḓo continue vhana mukalaha, ri khou ḓi phina nga luambo lwa vhoriṋe, ri khou sokou tou ḓi ambela. Kharali ni serious vho ḽa life ni vho ri khou livhuwa zwo ni tshimbilelavho vho nṋe ri litsheni mavhana vhashu. Uri vhana ni khou amba na zwikuwa zwaṋu uri this what I don't think this show will make it home. See you after the break. Kharali ndi khou tea u follow muthu, vhathu vhanzhi vha Venḓa thi vha follow. If you get into my Instagram, I've got my reasons why ndi sa follow muṅwe muthu hayani, ngori there is no way ndi tshi dzhena kha social media yaṋu nda ni tsheka zwinepe zwa nda wana ni siho fhasi ya mungo, nda wana ni siho ṱangano somewhere nyana, which you start to know why do I have to follow this fake thing that is going on here. Yeah, ndi muthu u dzula a khou fodwa malaganeni machena at the restaurant o fara mini yes, maybe that might sell to a lame person. Muthu no khou vhudza uri dzhia mushumo hashu. Kwengo ni nayo. Yeah, tshibula. Tshifhinga tsha musi ri kha ḓi shuma na angei kha Muvhango ri kha ḓi shuma na Vho Thandaza. I ḓa hafhaḽa nga ini fusa nga uma 5. Ndo mbudza ma. Yeah. So Thandaza ni tshi vha na street. Yeah. So na ḓi to mulumelisa so na ḓi to vha. Yeah. Why muthu a tshi amba na iwe a tshi furu kha musi vho humbula ene a yeṱhe? Zwiṅwe zwithu wanga wa sa vhudzisa murahu uri avha fhethu muthu a re na ndugelo dzo humbula ndi vhone vha vhoṱhe. Ndi vhone vha vhoṱhe kana muhumbulo u tou vha na vhone vha vhoṱhe. Yeah. Eish. Na nṋe ndo rali so ndi nga si tshimbile ḓuvha na ḓuvha, ndi nga si tshimbile ḓuvha na ḓuvha ndi tshi ṱangana na vhathu Muvhango ye mini mini e vhanna vhashu na nṋe vho ndi a nyaga u ḓivhiwa vho nga zwanga vho zwine nda khou phusha vho zwone. Let's talk about sex. A u tsha na maḓi nyana. Ha maḓi a hone, ha maḓi vha ḓo nwa vha shavha na haya. Bono a ri adzima zwoṱhe maḓi wa ri dzimi. Oh, sex. Yeah. Ndi ri vhanna vha ḓo ita uri ni pfhe ungari a ni ngo to fhelela zwavhuḓi. Ni pfhe munna a tshi ri ho nṋe ndi nga dia 3 hours and ini nga hetsho tshifhinga u to bva tshana to bebiwa na 30 and 10 minutes yo ḓalesa manini. Maybe we've got somewhere to go. And then when I'm not going to 2 hours, I bet 2 hours to do Cape Town. So don't bloody flight to Cape Town and go to E. Yes, guy land up light. Rara na business meeting. Muthu akati 4 hours. Ri tshi khou tsheka mafhungo aya a vheiwe ningei kha hune na vha ni hone. Most TV ni tshi nga wana uri ndi tshi tsheka ndi khou wana uri vhathu vhanzhi vha nga ngei kha vheiwe a ni khou wana dzi endorsement. The endorsement kana dzi advert kana zwithu zwine ra nga to wana ri tshi khou wana muthu ono to sala a khou vha kha dzi billboard. Kha dzi billboard. Do you think it's a problem, is it with the PR? Kana problem ndi vheiwe? Kana problem ndi language barrier? Kana vho nga wana u sa ḓivhi uri khamusi mulimisi wa kona tshi khou wana. No, uri mulimisi vha khou mu ṱoḓa uri kha ḓe advertise semende. Eish. Maḓi a tsha hone ti. No, mafhungo a dzi endorsement. Vha hone vhathu vhane khou ḓi ita dzi nthu. Ah, vha hone vhathu vhane khou ḓi ita zwezwi zwithu. It's just that tshiṅwe tshifhinga lushaka lwashu ndi luṱuku. Okay. Mafhedziseloni vhathu vhoṱhe havhanoni vhane vha vha kha industry vha kha business. Yes. So ri nga si ḓi writer advert ya Tshivenḓa. Then ri khou lavhelela u rengisela South Africa ḽoṱhe. Mara tshiṅwe tshifhinga na riṋe vhaṋe thi ri a ofha. Oh, ndi hezwi nda khou nyanga u ḓivha zwone. Ri a ofha because a ni na ni sina mudzedze, ni sina muthu o ni tikaho nga murahu. Ngori Vhavenḓa vha havhiwe. Tsho thoma u ḓo vha khou thoma u tsheka uri o muthu u khou ambisa English zwone. Ipfi ḽi keno ḽi ambisa zwone. Why English yo muthu i tshi sound unga ri Tshivenḓa? Ndi khou zwi vhona zwithu zwa so. Then vhathu vhane vha tea u ni fha confidence ndi vhathu vha haṋu vhane vho aluwa vha khou ni vhona. Vhathu vha folo vho ḓo ni vhone vhathu vho no tea u thoma u ni bandela zwanḓa uri ya mfethu u khou phusha ndi zwi vhona. But arali vhathu vha folo vho ḓo vha no pfi mboso bva nga hanengei a vheiwe u tantsa lumo ḽa. And wa wana uri muthu u khou vhudza muthu ane a khou nyanga u fha mboso mushumo. Ngori ndi vhona na dzi artist nnzhi ndo zwa uri hey, this guy is gifted. I have no doubt. Ono thoma nga dzina ḽa hone so ni kone u mu amba. Yeah. But anyway, the business side of things is just bad. I don't know. Hey, that guy was low. Hey, that guy, man. Yo. I mean, that's you know, I just feel like if his career is I'm just being honest. Not that I mean, win. Okay, carry. No, not that is the manager of Venda Chotoma. Nda ndi muthu ane dzi collaboration nda ḓo dzi rwesa ma. Ola munna wa flow. Nda ḓo dzula, I think nda ḓo vha ndo no vha relevant zwino nga maanḓa ngauri no, but huna tshifhinga okay. Ri khou amba nga Mizo. Mizo ndi out yashu. Ndi a ḓivha uri Mizo ndi out ya nṋe, Mizo ndi out ya. Hu na tshifhinga tshe Mizo a vha tshi khou thoma u wana dzi gigi vho Polokwane, vho gai gai, then tshi khou ḓi gonya. Then a thi ḓivhi zwo ri ha itea mini. Then zwithu zwa mbo sokou vhuya fhasi so. Because arali na thetshelesa music wa Mizo, hola music ni nga u tamba huṅwe na huṅwe Cape Town. Everywhere. A si mafhungo a luambo. Ndi khou amba uri namusi si mafhungo a luambo, ndi mutukuzi. Ri namusi ndo vha nda mutamba, I think nda ndi kha ḓivha ndi kha some film school, ndi khou tamba kha computer. This guy wanga, this guy was like, A khou ipfa. Yeah, he was like, oh, I was like, I was like. That's why I read, oh yeah, music is it's a language on its own. It doesn't even need you to or but you can just feel it. But if na ambara miṅwenda ni But Mizo khou ambara ṅwenda, ni khou mu support. Mizo wa ta tshaka ṅwenda. No, I think issue ndi na mbudziso ine nda khou nyaka u vhudzisa uri Vhavenḓa vho tou vha maḓamu ḽa mme muthihi na, ngauri ndi sokou tou wana muṅwe na muṅwe a tshi complaina, wa management a tshi complaina nga Muvenḓa uri once Muvenḓa a tshi nga zwithu zwi khou thoma u ṱangana, hu mbo ḓi vha na attitude ine i mbo ḓi vhulaya business. I don't know uri zwi kha muṅwe na muṅwe. Ndo nanga vhudzisa dzi manager dzoṱhe dze dza vhuya dza manager dzi artist dza Vhavenḓa, ni ḓo wana muṅwe na muṅwe a tshi khou amba, a tshi khou ri hey, energy yanga yo no vha too much than ya hoyo ane a khou pushiwa. Ndo organize zwithu zwoṱhe, ri khou tea u shutha ṋamusi nga 3. Because ndi ini no mu founela namba ane nga Tshivenḓa muthu so mfunga ndi ngomutshadzelo i khou swika 3 ni khou founela muthu a zwi tsha fara na founu. Whatever that we have zwo to suggestiwa kara u muholo waṋu wo to ambiwa ḽiṅwe ḽikhuwa ḽa ri ano we're gonna give them so much, and which means your life is gonna be binded. Ndo tshila ngo ralo. If na nṋe nda ndo thoma nda ri ngori mbo sopfena ndo ndi vhudze madzhito uri nda ḓo fhedzisela ndi arali ndo pfhi ndi week nda ḓo fhedzisela ḓo imanyana mama, ḓo imanyana mama. Right, and then in 3, 2, 1, and we are back. We're back. Ahuna na zwiṅwe vhana vha mukalaha, ndi fhethu ha vhoiwe hafhanoni ni ḓiphina hone, ni na stress, ahuna na zwiṅwe. Ndo ḓa na dzula hanefha ene dinaho, ni ḓo wana uri mafhungo ane ra khou amba hone ndi aneyo. And ra zwo ri Venḓa ni dinwi nga zwiṅwe, ni dinwa nga hezwi zwine ra khou amba ngazwo. Ni Muvenḓa ni a zwi ḓivha hezwi, ni tou ḓa zwa ri na zwino no kwata ini, no kwatiswa nga zwezwi. A ni pfesesiwi. Ni nga amba na zwo uri hei show kha ito khantseliwa ngori ngori khou amba nga ini. Khezwo mukala ro swika kha iḽa segment kha show ya vho riṋe ine ra tou vha ri na guest ya vho riṋe, ri tshi khou tou vhudzisana dzimbudziso dza u ḓivha. Mbudziso dzine ri khou humbela ri khou vhudzise dzimbudziso, ri khou vhudzisa ngori ndi zwa yeneyi show. Heyi show I think Vhavenḓa vha vhona tshithu America ndi yone vha tshi tshi approve. Vha tshi vhona fhano Africa vha tshi pfesesi, vha ri u aluwa. Hoyo anga o tou ita, hoyo anga vho thusiwa nga nthu, o thuswa nga vhutoko ha phele. Zwino ni a kona u zwi vhona zwo ri a hu tshena hune ra ya kharali ri tshi ḓo vha ri tshi khou judgana nga yeneyo nḓila. Yes. Kha dzi ite dzimbudziso. Mbudziso dzi khou ḓa vhana vha mukalaha. Ndi ready. Ṅwana wa mukalaha. Avha vha no khou sea. Kha ndi mbudziso dza dzi hani? Dzi ḓivhiwa nga nṋe mbudziso. Okay. Ṅwana wa mukalaha, sa ezwi ri vhanna ni a wana ri kha dzi relationship, na wana uri ri khou amba nga waṋu, ri khou tou amba zwe na vhuya na ṱangana, thi no vhuya na dzhola. Khou amba uri na hanevho vhane khamusi nṋe na vha navho zwino vha pfa zwine ra khou zwi amba, zwi ri khou ambiwa vhone, hu khou ambiwa vhe vha vhuya vha ndi dzi experience dze ra vha ra dzi experience sa vhathu vha vhanna, ngori tshiṅwe tshifhinga wa wana vhathu vha vhafumakadzi tshi wana ni kha ḓi vhudzisa upfhi nthu ndi nnyi na ṋamusi after 5 years. Hapfi ho takaliwa ndo ri khou bva u ḽa lunch, mara ḓo mbudzisa u ḽa muthu vha nnyi na ini. Ri khou shavha zwezwo zwino, a ri sokou tenda roṱhe ro vhuya ra tshila. Roṱhe ro vhuya ra tshila, whatever it is what it is. Wo no vhuya wa ḓi wana ḽiṅwe ḓuvha kha nyimele ḽa ine wa wana uri wo u khou ṱoḓa u ambara zwavhuḓi, so wa ri u khou ṱoḓa u ambara zwavhuḓi, hapfi hai tshi a si tshone, a vha tou ambara itshi. Wa ri tshi tshekela tshi no khou pfhi u tshi ambara, u tou sedza uri itshi tshiambaro u khou pfhi u songo vha na musidzana muthihi o no sedza. And obvious. vha sa tshi ambara hafhaḽa fhethu hu khou thoma mafhungo kana hu khou thoma wana uri hu na muthu no khou kwatela ngomu hafha fhethu. Yeah. Eish. Wana mukala. Vhathu vha hezwi zwithu vha ḓo zwi dzhia personal. Kha ri pfuke mbudziso. Yes. Khombela iṅwe mbudziso vhana Ya ni kona zwi fa muthu ari musadzi wa vhonala vhana vha mukala. Especially ri kha tshiimo hetshi ni ya ḓa dziṅwe mbudziso dzo zwi fhindula ya na mufumakadzi u dzhena kha social media vha tswenyavho. Hey, thi tshiṅwe tshifhinga u ya ḓiwana ri na vhana afha. Wa wana ḽiṅwe ḓuvha kha musi kwana ko khou ḓa hanefhaḽa ku khou ri eish baba. Hey. Maḓi a toilet a rothola. Ape ndo dzula toilet heiḽa nthu yanga mbo ḓi swika ya dzhena maḓini hafhaḽa. Yo kwe. Ndo khathiwa kerekeni vhanna vhashu. Iwe wari u tshi tsheka wa wana uri iwe boy wa i kwamina sithi. Ndi mini? Ai man. U mutukana iwe wo dzhia nnyi na iwe? O dzhia khotsi wawe vhukuma. O dzhia khotsi wawe vhukuma. U mutukana no khou ri nthu yawe i ya swika ya dzhena maḓini fhaḽa. How's that possible? Na tshikwamisi na sithi afho. Ya, tshiṅwe tshifhinga muthu wavho dzhiela khotsi wawe vhukuma. Ndi ene phindulo, so muthu ne a wana o dzhiela khotsi wawe vhukuma. And ri tea u pfesesa uri munna u bebela muṅwe, so kha ri tende vhana mukalaha. Na mikovhe ya tshelede ya fhambana. Uri tshiṅwe tshifhinga uya athi ya. Na vhe na thoma ita tshanḓa so. Hei mbudziso yaṋu ndi khou i pfha zwo ri i khou ḓo yela gai so. Hai no ndi khou ḓi tou vhudzisa vho uri vho ri ḓi pfha vho ri vho khamusi abe tshiṅwe tshifhinga vhathu vha tou tama vho ri ḽiṅwe ḓuvha khamusi vho dzula na iwe vho vha ḓi tou vha khou amba zwithu zwezwo rali zwa itiwa zwa itea therapeutical a si maṱamba a si mini. Ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga tshi wana vhaṅwe vhathu vha tshi xelelwa nga vhafumakadzi vha tshi ṱuwa ngori a ni swiki kha luambo lwo rali uri ni advise uri itani so inwani philisi ya so nwanisani tie ya tshipontshi ya thusa. Zwino those are the things that ri tea u amba sa vhanna uri nṋe a thi khou tika ende ndi tshi vhuya ngei ndi vhala fela wana dragon kana zwiṅwe zwithu. So zwino these are the things zwithu zwine vha ri sa vhana vho thi ḓi uri naho zwiṅwe zwithu zwa vhukuma ini muṋe vho ni ḓi vhudzisa vho vhaṅwevho. Zwino na hanefha vha khou tou sola, ri khou tou sola vho si tsha vhannavho. Ndi uri holu luambo lune ra khou lu amba hafha khesho ndi lune luambo lune ra lu amba milamboni, masimuni, ro dzula murahu ha baki vhe ni khou pfuka ni sa ri pfhi. Hezwi tshi wana ro fhumula ri vha ri khou amba. Ri vha ri khou amba, yeah. Yeah. So ndi hanea. Yeah, zwino no vha TV. Vho zwino ni ri mini ngazwo? Yes. Khombela uri ni songo ri ambisa zwiṅwe. Ni songo ri judge. Yeah, ni songo ri judge. Ah, so ralo. So mafhungo ndi aneyo. Tshiṅwe tshifhinga uya swikelela hune wa tou zwa uri eish ho muthu ndo to mutama. Ndi nga si mumale. Yeah. Or ho muthu vha good for. Yes, yeah. Yes, yes. Yeah, ngo zwi vhona. Izwo zwithu uḽa muthu iwe u fhedzisa u khou mu thithisana a tshi vho nyaga u dzhenisa manala. Eish. Ende u vho to vhona talent uri hai. Ngori u ima yo. U paka. Ngori u ima no paka tshiṅwe tshifhinga u mu pakulula. Zwa dina manini ngori u ima no paka a zwa ḓuvha na ḓuvha zwi ḓo takadza. Mara ṅwana mukala ri khou tamba ngoho. Yes. No no vha ngei zwo paka no ima ni ya dovha na zwi tsheka kana ni vha ni khou nyaga. Yeah. Ni ya zwi tsheka. Yeah. A zwi tsha shuma hezwiḽa A zwi tsha shuma. And na musi muthu no mukokodzela muḓini and na tsheka a thi khou ri vhathu Yeah, a thi khou ambisa zwiṅwe vhathu vho pakaho kana Sorry, sorry. Sorry. A thi khou amba vha Vhavenḓa. Yeah. Na tsheka vhathu vhanzhi vho pakaho na vho imaho zwavhuḓi. Ndi zwone. Conversation ane a i flow zwavhuḓi na musi no dzula. Hai. A thi khou ri a ni ngo thanya vhana vha mukalaha vho Owe. Mara vhunzhi ha vhathu vhane vho aluwa vho naka vhula vhathu vha ri tshi to pfi ya vhula ṅwana wa fhaḽa u naka u ima zwavhuḓi mini zwaka tshaka na dzula naye zwi a bala uri mafhungo one a to klika because muhumbuloni wawe u vha ho ḓala upfi a nṋe ndo naka nṋe na musi na nṱala na vhathu vha no khou ṱoḓa vha serious ngo zwi vhona. Then mara ni a soko wana muṅwe vho wa ane a zwi u to vhori thi zwino vhutshilo vhu zwiṅwevho ni a wana muthu ane o ṱalifha u na zwoṱhe mara na wana a sa sedzei nga nḓila ine na vha ni khou nyaga a tshi sedzea ngayo na wana uri zwi re kha houḽa ho tea zwi kha hoyu ni ngo zwi vhona. Tshifhinga tshinzhi na riṋe ri tshi ya vho bara u wana admin ya u tshi khou wana admin o tou lufu lwo naka ngoho zwo o fhelela yes mara u tshi ḓa dokotela ḽi ambara size 9 ya gender. Ndo no vhuya nda fana na muthu ane a no ambara size yo no fhira ya ḓa mulenzhe. Hai, nṋe thi zwino sho ndi yanga nṋe thi vhudziwe zwino. Nṋe leke yawe ndi ḓo ḓa nda fhindula. Ah, ne tara. Ah, ne tara. Ni nga fana muthu ambara size ya mulenzhe. Ai. Hey! Hala vho dokotela tshi ḓa wana hani size 13 ma wana washu. Ah, muthu wa sanga ndi wa baba. So zwino ndi hezwo zwine zwi a itea ṅwana wa mukalaha. To wana uri reception ya ho dzula muthu. Mara muthu no khou ita mushumo maine a tshi ḓi bvelele. Ee, vha zwi vhone na vhone zwori nda dzhia hafha ndi ḓo misa muḽo renga hafha. Yeah. Then hoyo anga ḓi ḓa na zwikene kene. Hoyo dzula hafha noni o to naka fhedzi mara hoyo a renga hafha ni a kona u dzula na vha na conversation na mini na mini. That's why nṋe ndi tshi vhona zwa ndeme uri muthu u tea u vha na vhasadzi vhavhili kana vhararu ngo zwi vhona uri ya uri zwine ni zwine ni siko zwi wana nga hafha ni zwi wane nga ngei ngo kona ngwana u to vhori hoyu wa dokotela uyu u ḓo ita tshi ni vhudza uri vhone vha khou ya nga ngei. Zwi amba zwori zwikenekene ri a zwi litsha ngori hoya ri nga ngeno vho u ḓo ḓivha vho a sa koni u afode zwikene zwo tima nga tou rali yaho. Zwino ri ndi khou vhona unga heyi battle ine ra khou amba ngayo hafha I think ndi yone battle ine i khou sokou tou vhathu vha sokou tou dzula vha khou dzhola waya ri sa ḓi zwi khou ṱoḓa mini. Sa muthu wa munna ri swikelela hani tshipikwa tsha u vhona uri zwa ndeme ndi zwifhio ngauri hu na luṅwe luimbo lune nda lupfa amadoda vhathanda into ezinkulu vhanento ezincane zwino zwiḽa zwithu amadoda zwiḽa zwithu le vhenga luṅwe zwino zwithu ndi vhulwadze na kana hune na wana uri vhathu vha vhanna ni wana uri khou sokou tou funesa zwithu. Ah, ndi vha ni khou tou ri pressurize vheiwe ngori sa izwi ni khou ḓi amba ini ni tshi ri aḽa maḓi ni soko ḽi sokou tou vha ḽo naka ḽo ima ḽo ralo ni sokou ḽi shumisa i a zwi tsha ita a ḽi tsha vha zwine na ni khou vhonisa zwone. Ni khou amba nga mini? Uyu u khou amba nga mini zwino? Ah, a thi ri zwino mafhungo ndi tshivunḓo ṅwana wa mukala i vha na tshivunḓo. Ee, ni na tshivunḓo then zwithu zwoṱhe zwi a tshimbila ngori mafhungo mahulwane ndi tshivunḓo. Hu to vha uri tshiṅwe tshifhinga ḓi ḓivheni na ini muṋe ni muthu wa munna uri ini zwaṋu zwaṋu ndi zwifhio ngori zwino vha na mapfura. Ngo zwi wana ndi ro dzula so na vhona uri ṅwana wa mukala hafhaḽani u ṱoḓa no vhutswiri. Ṅwana wa mukala u ṱoḓa khamusi ane 34. I vhona mini? Ah, ndi ḓo. Ṅwana wa mukala no soko ri 38 u ya nṱha. Ngo zwi vhona so 38 size. Ndi khou amba nga size uri ṅwana wa mukala u ṱoḓa luṱuku. I tshi vho ri 38. Ya, ṅwana wa mukala u khou ṱoḓa kuṱuku. Hoyu ṱoḓa khamusi 34. Ini ngori vhuṱhanga vhunzhi vhusekene vhulapfu then ni funa maḓithu. Zwino tshiṅwe tshifhinga vheiwe ni mbo ḓi khudzesa haḽa maḓithu houḽa wa vhutswiri a vho thoma u pfha uri ha na nṋe ndi tea nda tou pfha matsina hangwa zwo ri ha milenzhe a yeḓani ṅwana mukalaha ngori ni ḓo fhiwa ḽia ḓithu ḽihuluhulu thi na ota no tsima. Zwino ni ḓo wana uri okay houḽa wa vhutswiri vho no ḓi ḓowela vhutswiri hawe ende wa dzudza uri ndi nga mini o ṱoḓa vhutswiri ende wa ḓo na zwo uri okay arali nda ri kha vha fare hafhanoni ndi a kona u swika na nṋe then a vho tama vho zwine Hoyu mulapfu vho a khou tama zwone ngori mulapfu ndo ḓi wana uri o fhiwa. Vhanna vhanzhi a thi khou ri ini a ndo vhaisa mulapfu. Vhanna vhanzhi vhalapfu ri nga ḓi tou vhona toilet. Okay, yeah. Vhanna vhanzhi vhalapfu vha vho fhiwa, ni khou zwi vhona u ya nga zwine that's why ni tshi wana these days na zwezwi zwiṱukuṱuku zwi zwi pfufhi soko nṋe ndi ṱoḓa munna mulapfu mutswu ita mini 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 mini. Kana zwo ifa kha movie ifhio. So vha khou gidimela zwezwiḽa zwithu uri that's why tshiṅwe tshifhinga soko nda ndi vhona tshanḓa tsha mini ndi vhona minwe yanga ndi mupfufhi ya. Uri tshiṅwe tshifhinga muthu wa vha na ḓi ḽihulu a fanela u ḽi shumisa. Lihumbulo. Ngamba lihumbulo. No, kha tamba vho. Nthu. Yeah. Voice. Oh ndo vha na tshikili. Ndo vha na tshikili. Ngori fana na mutshino la una kose mwaringini thando. Soko vha ḓi ḽihulwane kwa ḽi shumisa. Soka. Ni mbudzi ni muneni. Fai dugwene. Yeah. Ani zebuya. Ri bamba na. Yeah. Yes. Yeah. Ndi hanefhaḽa ṅwana mukala. Ndi hanefhaḽa, it is what it is. Zwino ndi ngani ndi imbudzo ndi ḓi vhudzisa uri fhaḽa fhethu hu khou itea mini saṱhane? U tshi wana vhathu vhanzhi ne vha tshi wana uri hafhaḽa fhethu a u tou no mukhelela zwavhuḓi. Mara wa ḓi wana muthu a khou ḓi ya hanefhaḽa. Na zwino mutsiko. Ndi khou amba gai? Ndi khou amba gai? Ndi khou amba hanefhaḽa kha Gucci. Ni wane. Bvelani khagala, ambani Tshivenḓa. Ambani Tshivenḓa. Mboso ambani Tshivenḓa. Kambe Tshivenḓa. Ndi khou shavha u fhindula zwithu. Ngori mbudziso dzi vhe khagala. Oh yeah, ndi khou amba hafhaḽa fhethu hune ha wana ho thivhiwa nga zwianḓuni. Okay. Na wana huṅwe hu tshi tonga upfhi a hu nukheleli zwavhuḓi, mara wa ḓi wana muthu wa munna a khou ḓi hanefhaḽa. Zwiḽa zwithu ndi u sa pfha. A si mafhungo sa pfha. Na funa no funa and then ni songo tshimbilesa. Na tshimbilesa ni ḓo vha na problem because ni thoma u vhambedza. Yeah. Hai vha ri woni ni onukha, a vhe tshi tsha nukha ndi woni. Mara ni no fa sign mara na dovha naye. Hu vha hu khou itea mini? Ke zwithu ngo tshivhudzo tsho sine hezwi zwithu. Ino dovha na vha ni khou ḓuvha TV ni zwithu. Ndi khou tamba uri iḽa wonini yo ḓi ḓa muthu a dovha ya ndi u sa pfana kana ndi madimoni kana hu vha hu khou itea mini fhaḽa fhethu. Ndi tshini iḽa driving nga vha i tshi itiwa kana ndi yone yo no pfhi plaka iḽa. Muḓifho ndi muḓifho ṅwana mukalaha. Ḓana iṅwe muḓifho. Oh zwi a ḓifha hezwiḽa zwithu. Muḓifho ndi muḓifho. Ya ne. That's why vhaṅwe vha tshi ḽa ya khuhu, vhaṅwe vha tshi ḽa ya kholomo. Soko pfha nṋe ndi ḽa ya khuhu ndi yone no ḓifha, thi koni u ḽa ya kholomo. And hedziḽa ṋama a dzi na minukho no fana, mara dzoṱhe ndi ṋama. Okay. Wow. Dzoṱhe ndi ṋama. Ṋama ndi ṋama. Wo no vhuya wa zwi to amba thi. Wana wo eḓela na muthu u songo shumisa tshitsireledzi, houḽa muthu a songo thoma u hoṱola. A thi ngo taimisa zwiṅwe. Vha ḓo gidima vha tshi yo tshekhiwa. Na zwo ri vhanna vhanzhi vha sa nyagi u thesiwa nazwo vha vha khou shavha mini. Vha ḓo pfha uri vhege mbili dzi ḓo thoma vha tshi khou bva khazwo. Ndi u tou hoṱola nyana soko a zwo itea. Ndi a ṱuwa zwino. Zwino iḽa nyimele vhathu vha nga improvisa hani ngo u sokou tou wana muthu o ḓi itela zwi na muthu nṋe na ṱangana na muthu wa hone khamusi no zwi ita nga December. Na ri ni tshi vhuyela December iṅwe. Heno zwo ri a mugede ha mugede. Ende na ini uḽa muthu ni mu avoidisani. A tshi ṱoḓa zwo ri nga December ni vha ni naye. I tshi vho vhuya nga December na zwo ri muthu o tou thutha, muthu o tou kanda, ho itea mini? Ni tshi ṱangana naye thomani dzi kholo ni khou vhona a khou ḓa so. Mbo ḓi bvisa founu na thoma u vha serious luṅwe na thoma amba zwo. Khezwo ndo zwi vhona. A thi ndi koni patshe. Ai oh eh. Ni mbo ḓi thoma na musi ni songo foinelwa to na khamusi arali founu ya tshi mbo ḓi ḓo foinelwa na ivha. Mara ṅwana mukala ri tshila luthihi. Yeah. Then arali na vhona zwithu zwi sa khou ita zwavhuḓi. Ilani fhasi kana ni to namba ndo amba uri ṅwana mukala zwi nga si tsha ita dzi December kha ri dzi khathane fha ndo no aluwa ndi khou ḓo vhinga kana hezwi vhathu vha tshi ri nṋe ndo no aluwa, that's the word to avoid. To avoid uri yeah. No sifa ndo no aluwa ndo no vhathu vhanzhi vhe ra vha lwela ri kha ḓi vha tshikoloni tshi to zwonza uri ya ṅwana o naka na vha tsheka zwino thi beyond repair. Ha huṅwe ndi a to zwi vhona uri havha fhethu mara nda ndi khou lwela mini na vhanna vhashu. Wa ndo to vhuya nda to lwa vhona mboso uri ra kolola muthu wa so. Sikolola muthu. Mara a huna muṅwe ane o ni balela na pfha uri abe ndo no vha kha mubango ndo to thoma vho ndi to fhira vho ndi. Na zwo mbalela. Ṅwana wa koloda. Zwiṅwe ndi nga fhinduli vhana mukala kha ri kavhele phanḓa, it is what it is. Ṅwana wa koloda vho hey. Oh, ṅwana ra ndo mu panishe nyana o vha mbulaisa nthu man. Ndo vha nda dzhona naye a sa zwiḓivhi. Ṅwana mukala. Nga ḓuvha ḓo ḓumbula vha zane na pfana vha sa zwiḓivhi. Ni tshi ḓi ṅwala na ḽi ḓivha saba na kana ṅwala. Kana kha danda la muḓagasi na zwo kana ri hangwani u pfana na nnyi. Ni tshi swika hafhaḽa ni ḓi tonga ri a si no ṅwala ha vhathu vha khou mpengela. Vha vhona vhathu vha khou isedzela phungo. Ni tea u maker sure uri hafho ine na ṅwala hone ni khou tea u ya na fhira ngone na tshi. Ndi zwine ra khou ṱoḓa zwone vhana vha mukala kha show yo raliho. Mafhungo ane no a guma lini a ri ḓivhi. Mafhungo ane ni nga si a wane vhana vha mukala. Midzongo ngafha ni nga si kone u i wana. Nahone no dzi daisani mbanzhe. Ṱoḓa u fa reality ma vhana vhashu. Mara tambula mungano wanga. Habe kale na tshi ri ni khou ambisa ṅwananyana. Ola ṅwana a to ḓi sedza fhasi a ri mboso. Ni tshi khou tou ḓi sedza ini na nṋe ni khou vhona na vhona zwi tshi nga itani. Ende mara tshiṅwe tshithu tshe vhusiwana ri gudisa tshone thi ndi uri ni kone u ambisa. Ngori ha vhaṅwe vhathu kana vha tshi ḓa a sokou dia nga kuṱeke kwa usitanyana ṅwananyana u tou dzhena nga ṱhoho. Then ene nga mabatha kana nga maṱeke ane a sa ḓivhale kana ni sina tshithu ha nga hetsho tshifhinga ha u ḓo wana muthu no shuma a ni ḓi na tshelede yo ḽa tshikoloni zwa sokou ṱanganana. Then ni tea u kona u ambisa. Ni ambisa musidzana ndo vhuya nda ambisa tshiṅwe tshiṅwanana nda khou ita vhuga standard 8 ola ṅwana a ri ana nga grade 12. Oh, thi ngo ita zwa dzi grade, ndo ita zwa standard. Ola ṅwana a ri ndi khou ni pfha ni khou amba but zwi nga si ite. Ndi khou zwi pfha, ndi khou ni pfha. Ina vhona ola muthu ani funa ngo shango ḽa ṋo ḽo fhela. Zwa zwo fhela ola muthu. Mara ngoho vhusiwana nyase. Eish. Mara ro aluwa kha hezwi. Yeah. Vhaṅwe vhana vha vho to amba uri ai nda to wanela out. Na tshi vhona na to humbula mboso uri u nga to vha na muthu ndo reila ndi crush yanga. No, ṅwana mutshena tshena khou to amba muthu nga nṋe to reila ndi crush yanga. Ai vhana. Ngona sedzele do chombora. Do chombora. Ndi nga wana crush yo nga ndo na vha. Nda ndo amba uri ni khou ḓo zamiwa kana ndi vhona uri zwi khou ṱangana. Ha vhana vha roṱhe ri ḓivhe ḽa ngo ya vha vha vhana vha. Ha na vhaṅwe vhathu vha sala murahu mara ndo zwa uri ndi ḓo misa gai muthu. Ndi ḓo tshimbila naye ndi tshi ilafhi. Ndi ḓo ri mini? Mara ndi khou mu funa mara vho khe vha ngo to fhedza vho ṅwala kha danda. Ra tshi ṅwala, ṅwala ra tshi ṅwala. Swika fhaḽa na crossa luṅwe na ḓi. Zwa mazwo ndi kha dzi hectare. Ni ndo convince vhala vhathu uri ya zwa vhukuma kuma. Improvise o thoma ne. Ya thi khou to sukeliwe. Ai u khou to pengeliwe muthu. Swika ni nga no kwata luṅwe mbiluni soko ya. Na madzhita khou to zwi vhona. Ende phungo i labe i tea u lapfesa kana ḽa ṅwana ni khou pfana na nyinyi. No to ṅwalwa kha danda ngei. No ṅwalwa kha danda upfi ni khou pfana na nyinyi. Ene ni tshi ṱangana naye ni to bva nga dza mafhungo so ani no ṱangana naye. Ima ndo ni tshi ima no mbona nga view ene a sa ni vhoni. Have no joliwa ni a ḓivha. Zwino vhone a ri sokou to zwi dzhia. Vha shawarani thi? Yeah. Thi u shawarani u a ḓi wana wo no sokou ṱoḓa mitambo heiḽa wo lu fhisa mo thi pfa maḓi na maḓi nga ngomu. Ah, ndi a release arali mbudzi khou haningei. Yeah. Ndi a rundela. Shawarani? Ah, ndi hai. I think na musi no tovha munna hezwiḽa zwithu ndi na bavuni. Ah, thi tambeli bafuni arali nga nnḓa arali ndi khou tamba dza dzindaela. Oh. Mulamboni nani tshilitshedza? Bambeloni? Kharona vhathu vha deni. Ah, bambeloni ho, so zwithu zwashu. Ah, ndi kwamba vha dele na wana ḽi tshi khou tanga mala fhaḽa. Na matsina esho ndi ya mina. Nga sho ndi ya mina. Ndi kwamba uri khamusi muthu khou bambela thi. Na wana na mu maṱanganeni ya nyala luṅwe ende ndi khou nyaga a tshi ṱuwa fhaḽa ende ndi sokou tou fana ina vha ri khou bambelela nṱha fhaḽa. Yeah. Eh. Kati na ralo tshiri vhofolo vho ḓivho milamboni ni. Milamboni ya. Na nṋe ndo yeah. Zwino nṋe ndi une ndi khou vhudzisa uri hu na maṱangana u fora na garage naho. Na for u loda. Kwamba number 2. Number 2. Number 2. Na na zwo uri ende ndi la tshidambeli ende la. Na lelichedza ndi fhala la ṱuwa. Ende ndi tshitopedza ndi vho ḓi namba a vhe ri khou amba zwa zwi itea. Ndi tshi wana uri vhuloya ndi kale ho thoma. U tou vha vhuloya vha approviwe vho a vho ambiwi fhethu. Mara na zwi sokou tou vhona ungari a zwi tuvha a ri fhidziwe nga dzina ra tshi nga zwi vhidza mini. Hune vhaṅwe vhana vha khou bambela ngei fhasi na fori aḽa maṱhanga ende a ni tswenye no vha ni dzhena na muthu waṋu. Na vha na dzhena maḓini hanefho aḽa na thoma u ḓi thusekana. Ene na vhana tonga o bambela. Vhana tonga hango ḽi vhona no ḽi vhona ḽo ḓa ḽa pfuka. Ḽi nwa na bigia. Iṅwe mbudziso i ḓa No ri tshi khou amba haneyo uri hei hafhaḽa fhethu. Ri aluwa ro zwi pfa mani. Zwino hu na vhuṅwe vhulwadze mani. Hovhuḽa vhulwadze ndi a feila u pfesesa. Tipo vhone vha na goloi. A si yanga. Oh yeah. Ai ya musi si yavho. Vha ḓo khamusi vha ḓo relate na mbudziso. Uri why passenger u tshi vha ene no khou ambesa? Vha wana tshiṅwe tshifhinga khamusi vho imela musidzana ti. Wo amba passenger uri a ṱoḓe ri tshi mupha lift. A ṱoḓe lift. Ene u khou reila ini. It's like ene khou gala a ṱoḓe lift. Why u tshi vho khou amba passenger? Ni passenger ndi tea u takadza. Passenger sa takadzi ni vha ni khou i hwalela mini mani? Yeah, ne. So passenger u tea u vha muthu wo tavhalaza, u tea u vha muthu wa mizamu. Yeah. So zwi farisa no ndi ni hwale ni tshimbile no aḓela. Ngo zwi vhona. Na musi u tshi khou nyanga u lwiwa, ndi khou nyanga u lwiwa wa driver, u tea u sign passenger u thoma naye. Nndwa dzanga nṋe thi tea u lwa ni hone. Ndi wone mushumo wa passenger. Mushumo wa passenger ndi wo sema vhathu vhane vha vha khou nyanga u lwa naye. Na musi arali no ita mistake badani, passenger a tea u vhona mistake waṋu, u tea u vhona houḽa muṅwe wa iṅwe goloi wene u tea mistake khaye. Yeah. Mushumo ndi wa vhe vhana vha zwine wana poso. Vhana vha mukalaha. It is what it is. Mushumo wa passenger ndi wo lwela driver. Ni tea u tsireledza driver uri ni kone u ṋamela ri tshi ya phanḓa. Rwiwani driver u ḓo ni isa sibadela. Zwino kha mafhungo aya a ndi nga ri mini? Vha kha dzi business vha kha mini mini ḽiṅwe ḓuvha muthu wa ḓa zwo ra vhone vha hola ka vha hola nga dzingana. Vha sokou tou wana vhathu vhane vha ḓa vha wana uri a thina na mini mani a khou tombela u tou nkoloda vhugai vha ḓi vhafha. Ndi vhangana vhane ano a tou amba ho muthu ndi nnyi wo ni vhaisesaho ane ini ni tshi vho ṱoḓa tshelede yana a tou tshintsha na personality. A thi ndi dzi show dzine dza vhori ndi show dzine hedzi ndi yone show ine na wana uri ya fe houḽa munna wa amba uri heiḽa tshikolodo no mu vhaisa. Kha uri na muthu o ni vhaisaho kha tshelede na mukovhya na mukoloda na ari a tshintsha personality a vho amba maṅwe mafhungo a songo teaho kana the way zwa ni shavhisa zwone. Ṅwana wa mukalaha. Ni a ḓi ḓivha. A wa sa bunga dzina. Ndo ni fha 500 yanga. Khezwo. Ni si vhuise heyi i tea u swika kha ini, ndo ni fha 500 yanga ni si vhuise. Na vhuya ni khou lila na ri mpheni 250, nda ni fha 250 yanga ni si vhuise. Zwino a ri ḽi vale hanefho, ni a ḓi ḓivha mpheni ḽa tshelede ndi kha ḓi ṱoḓa ṅwana mukalaha. Kha semini. Ni songo sema muthu a khou ni kolonda. Mulindele ya thoma i vhuise ndi kone u muza. Ana museme tsha nga soni pachenda. Ndi nga sema muthu a khou ni kolonda. Na Keza vhana vha mukalaha, hai vhone no ngo fara vhaṅwe mavhana ita ni tshi vha badela. A ri badeleni vhana mukalaha, a ri tou vha na nnzhi. Ende ri khou ni kolonda zwithu uri a ri na mushumo nayo. Ri khou ni pfelavho zwine na khou amba zwone. Ngori abo u tshintsha na dzi personality. Ende a tshi fhedza manini u dovha a tshimbila tshi ni ambisa zwino uri hai. Hela ndi tshilisa zwiṅwe vho. O itani? Ah, tshilisa zwiṅwe vho. Ah, zwino a zwi shumi. Okay, fine. A ri zwi dzhie ndi Sydney khoyu. Yeah. U Sunnyside haningei. Pitori. Yeah. Hangei ndo ṱangana ine. Yeah. Anyway. Yeah. Ah, na nda kono pfuka. Yeah. U shumisa na ndi nḓilani. Yeah. Yeah. Nda ndi songo to nda ndi kono pfuka. A kono fhira mara a vha tsho to o vho ima nga itsho tshifhinga ndi tshi muwana, but it's fine. Yeah, crossing over. Yeah. Na wana no sokoto ṱangana na musidzana hanefhaḽa party. Sa yeneiḽa party. No ṱangana na muthu hanefhaḽa hezwi na ṱuwa naye zwa vha zwavhuḓi nga madekwana 1 2 3 4 5. Ini kharali mapholisa a tshi khou vhuya nga vho 11 ni vhona ungari kharali vha khou ḓo ni fara vha nga vha khou ḓo ni farela mini? Vha tshi khou vhuya nga vho ma 11. 11 masiari. Thula muthu ani naye kha after party na ṱuwa naye ḓela na ita mini? Khamusi obvious nga vho ḓiṱwa nga vho 8 a ṱuwa. Ini mapholisa vha tshi khou vhuya nga vho 11 ini vhona unga vha nga vha khou ni farela mini? Ah, uri khamusi ndi tshi khou ṱuwa ndo pfukisa tshipidi ngori ndi ḓo anda ndo dzhaya, khamusi ndi khou dzhaela. Hai, ndi khou amba mapholisa houḽa musidzana thi yo ṱuwa. A vhuya na mapholisa nga vho 11. Ni vhona unga u vha a khou vhuya ini ni ḓa no ḓo farelwa mini? Vha tshi khou vhuya o vhuya na mapholisa ana vho ene. Ana vho mapholisa nga vho 11. Thina ane ḓala naye. Nga vho 8 ya ṱuwa. Nga vho 11 a vhuya na mapholisa. Mapholisa. Kharali o vhuya na mapholisa kha ini ni vhona unga ini ni nga vha ni khou ḓo farelwa mini? Hai. U nga si ḓivhe ngori muḓifhori vha ri u pfa roṱhe hafhaḽa fhethu ende na ine muṋe vho to tenda ni ngo zwi vhona. Mara kha mu a thi ḓivhi ndi nga si to ita nthu. Ita vha khou vhura musi ane nda vhuza vha simple ra kharali uno ṱuwa na musidzana ni Pitori no ṱuwa naye after party na ene eḓela naye nga vho 8 ya vuwa ṱuwa nga vho 11 a tshi vhuya na mapholisa ini ni vhona unga ni nga vha ni khou farelwa mini? Hai, kha ri zwi dzhia a si mapholisa vhukuma. A u a zwi ḓivha vhana vha mukala uri u ḓo vha khou farelwa mini? A ri nga si to ita ngo to ralo vhana vha mukala. Ya, hoyo no khou amba zwiṅwe uri a Joseph ni nga ṱanganyisa. A Joseph sono no ḓo ḓa mabambiri a songo dzudzana. Ini kana ni khou ḓa Joseph mabambiri a songo dzudzana vhana vha mukala ni ḓo pfa vhuṱungu. Ni ḓo sevha nga vhuswa na mayonasi. A ni nga si lugi. Vhudzisani vhathu vho dzulaho Pitori. Vho a vho soko ndi dzhena UNISA. Ndi dzhena UNISA. Ye ri kha ḓisa phanḓa vhana vha mukala ri tshena ṅwana wa mukala hafha ri khou tou ḓiphina nga dzimbudziso dza heyi segment ine vhathu vha i funa nga maanḓa. Heyi segment i funeswa nga ḽa maduna ane ni a ḽi vhona uri ni tshi ṱangana naḽo nga si vhe na ḽo humbulela uri ḽa i vhone program. Ndo vhona ḽi tshi vho sokou ri iwe na iwe na. Ndi havhaḽa vhafunzi vhane nṋe ri ita ri tshi khakha ra vha sendela dzi video dzedzi dza you know na wana tshi ri a sorry vhafunzi ndo i senda nga mistake. Right, ka senda na dziṅwe. Ka senda na dziṅwe. Dziṅwe dzi gai? Zwino ni a vha ḓivha vhathu vho ralaho vhana vha mukala. So yes, ndi ene show ine na to wana ngoho vho to vala na office. Na wana vha tshi ri nṋe a thiho kana vha ri ndi ri ni tshi dzhena na wana no to vha disturb vha muthu. Vha busy vha khou vhona show yeneyi. I vha vho sedzela heyi show vhana vha mukala. Yeah. A ri songo dzhia no khamusi no wana mufumakadzi wa itshi tshiṱhanga tshipfi tsha bathu itshi. Tshi zwienda zwa bathu. Okay, eh. Eno wana musadzi wa tshina tshi khou ita vhuzaka vho. Ena vho ri no ambara na bathu. Yeah. Ndi zwifhio zwine na nga vhudza vhana vhawo uri you are better than that guy? Okay, fine. Ini ke zwino dzhia mufumakadzi wa bathu. Wa bathu, eh. Eh. No ambara na tshienda tsha bathu apa. Tsha ilout. Tsha ilout. Yes. And ni vho dzula na vhana vhene tshiḽa tshiṱhangano no wana na mufumakadzi na mini no dzula hanefho nḓuni. Ndi zwifhio zwine na nga amba zwone uri ni khwine than khotsi ya hone? Ah, nga vhudza uri ḽiende ḽi a nukheli. Ḽi ambara. Sorry. Vhe no funesa ḓibviseni kha mafhungo aya a dina nga maanḓa. Ah, ndi wana nḓila yo sasaladza ḽienda ḽeḽi uri ah no. Asi ḽone. No vhuya na wana na una phone number tshikwamani kha muthu no ni kuvhele ngene a sokou na phone number kids. Na vha ni khou tea u zwi senga. How many times so no ḓi tea u Eh, not phone number fhedzi ṅwana mukala. Yeah, na khona ya nthu. But a thi nṋe ndi muthu u tshila na madzhita. Okay. Zwino dziṅwe dzi call dzi tshi khou dzhena kha ini ni to amba uri hai man he nthu nda ndo to i farisa ṅwana mukala. Ende dziṅwe ri khou ni foinela ni vhudza uri e munna ḓo bona vho ho muthu o wana hezwi ende ni khou sokou semana. Ini ni tea u wana nḓila yo ni khou kona u zwi wana thi. Na dzi phone number dzi vha dzi dza mboso. A zwi zwinzhi na kamara na sokou wanala ḽivhudzi ndi zwi ḓo vhathu vha mboso. Zwikina. Na ḓuvha na ḽithihi ni khou yango save relationship yaṋu. Yeah. Ni songo tenda. Vhanna vhashu randi ni songo tenda. Na musi na to waniwa u khou pfi ni nga nṱha ambani uri ni nga no to loiwa kana a ni ḓivhi uri ni songo tenda. Ni songo tenda. Ni songo tenda. Munna na tenda. Oh. Munna ni songo tenda. Habe u tenda fhedzi ndi vha ni khou ri nene ayo ni lifhedza. Ende ndi fhedza ni nga ḓi imela ṅwana mukala. Havha vhathu vha lifhedze ndi vha ḓo ni vhaisa. Ende vha tshi ni lifhedza vha ḓo make sure uri ni wane mavhala nyana uri zwi khou itisa. Zwi a ni sumbedza, zwi a ni shumela zwo lifhedziwa. Ne. Eh, munna. Ani vhona wana a muthu uri khou ya u lifhedza kha u lifhedza. Eh, hoi. Ana zwone vha fano a ngo thoma nga yini thi. Mafhungo ndi uri una yini zwozwo. Mafhungo ndi uri u kha yini kha tsho tshifhinga. Eh, ni songo tenda. Do you think psychology, do you think vhathu ri ḓo vha na thaidzo ro ḓo wana muthu a khou ḽiwa? Riṋe vhaṋe ri tshi vho mu wana ra vho nyaga a tshi ḽiwa nga riṋe ri roṱhe. No, a thi ri u vha khou fana na ini. Mara psychology yo, don't you think we need to overcome that? Just ri songo tsha vhaisa ndo ḽiwa. Ini nga soko vhudza muthu uri ni khou mu funa nga thungo a tshi khou. Ini why a tshi khou ḽiwa ha vhaisala ini? Thi hu khou ḽiwa uḽa. Eh, munna a songo ḽiwa na dzina ḽa, u songo vha na dzina ḽa nga vhukati. Songo ṱumana na nṋe nga vhukati. Kha zwi itee ini no blokiwa ni si tsha ambiwa na ini. Habe zwi to betshela na musi muthu u khou tou pfhi ho muthu a ni pfani naye. Kana muthu wa vhuya ndo vhuya nda pfana na muthu wa ma 3 years back. Ara mungano wanga ya khaye. Zwi ambavha na nṋe uri hai. Kha to ḽa muṅwe muthu a sa ambi Tshivenḓa kana muṅwe muthu wa kule then ndi sa zwi ḓivhe. Ḽa zwavhuḓi vha mu vhuisa thi. Eh, munna, eh. A no khou ḓivha pain heyo. Do you think ila pain nga vha ya Sathane? Mara mina muthu o ḽiwa ro ḓi mu wana khou ḽiwa mini. Na ri na dzi. Anda vhathu mu ni vhudza na zwa uri arali ni ngombo na nṋe ndi mupfufhi so. Muthu waṋu a tshi wana munna u tea u wana munna mulapfunyana kha nṋe. Kha musi ane a vha na body ya sharp na zwishasha. Yeah. A sokou i postela out, a bloke vhathu vhoṱhe kha status, a to post uri i tshi vuwe nga ini status tsha hone. Ni ndo zwi vhona na ini zwo ri out. Ni zame ni zwi search, ni search na kha dzi Facebook dza ni tsheke la na zwo ri out. I tonga yo ndia nga zwoṱhe. Ya ambaro mphira, yo thanyo mphira, i tonga ina tshelede yo fhira yanga tshiṅwe na tshiṅwe. Zwiḽa zwini vha ni khou dzhena gai? Oh, he munna. Ni tea u sia maka ni tshi bva fhethu, ni tea u sala ni to zwi vhona uri ha fhethu ho fhira vho mboswa hafha. Ah, zwi a fana. A zwi fani. Nṋe vhona ni tshi khou itea zwithu zwa na miya vhana ra vha khou ni wana uri ni khou dzhola thi. Nṋe na ḓuvha na ḽithihi nṋe ndi na milayo yanga. A thi nda dzhole, a thi arali ndi khou ita ndo khakhisea, a thi tea u khakhisea nga muthu ane ha ngo na khou fhira miya vhana. So ndi milayo yangavho a thi ḓi zwori maybe madzhitani zwi vhonisa mara vhanna vhashu motivation. Then arali ndo ya nda tshita nga muthu ane o naka u fhira miavhana, ndi vha ndi khou nyala dzimbudziso hedziḽa dzine miavhana vha tshi ḓa vha ḓo ṱwa koni vhudza no ndo vhona mini, vhone vhaṋe vha tou zwi vhona uri vha khou tea u tou zwi vhona, a khou tea u vha na zwimbudziso dzina phanḓa na murahu uri mara no tou vhona mini. Zwino na sokou wana ṅwe nkwashe ri vha ḓo ni SMS, ene muṋe kha tou zwi vhona na miavhana uri ya ha muthu u tou lingea, and then a ḓe ene a tshi vhuya a tou zwi vhona ene muṋe a tshi ḓa kha ini arali o kwata zwa vhukuma a ni vhudzisa uri zwa vhukuma kuma ni ya mpfunana. Zwino vhone tshiṅwe tshifhinga a ri songo tou zwi dzhia khezwi vha ita vha tshi fhelekedza muthu wavho zwibadela ape obvious una muṅwe une na lwa mufumakadzi kha vha mufhelekedze ha doctor mini wa swika wana ḽia dokotela ḽi khou sokou khou farafara muthu wavho ende ḽi khou sokou tou dzhenisa zwanḓa hanefhaḽa zwiḽa zwithu. Ndi mushumo wa madokotela a thi tshiṅwe tshifhinga ni a wana vha khou nyaga u tsheka mara thine dokotela ndi muthu a khou tou fara vho zwithu zwa nṋe no mara ni tea u ḓi rindidza ngori dokotela u khou fara nnzhi. Ḓi rindidzeni nga zwezwo a ni nga vhi na problem. Ngori ḽa zwithu soko vhona ungari maduna a tshini vhana vha tshi ri vha khou ya dokotela ndi tshi wana ndi tshi nyago u ṱuwa navho a zwi mafhungo ane a uri ya tshita ḽi tshi mu puṱedza nyana na nga nṱha. Mara vhafumakadzi vha ri nga madokotela a vha pfi tshithu, vha ri na musikana u tou vha mini a thi ḓi pfi tshanḓa tshiḽa tsha madokotela kanzhi tshi vha ambisa. What is not dokotela between the iwe mara na hune ḽi ene zwino ngori mini ne morala matanga zwi tea ndi nga ngomu nga over ku consult. A thi vha khou shavha u dzhielwa na dzi license kha ri soko tenda uri vha khou shavha u dzhielwa dzi license. Madokotela ri ya ni themba no luga vhana vha mukalaha farisani zwezwo. Atondo. Odareza poverty gange ya ndogo panga wait. Zwithu zwa dzi relationship a zwi nyagi muthu no humbulesa wana mukala ndo fhedzisela ni songo mala kana ni songo vha na mufumakadzi. Ni dzula ni khou lwa na mufumakadzi every day. A zwi nyagi nthu. Do you think wa nga pfi change career u vhe gynecologist unga minda? Ndi zwo fara. Vho no shuma nga zwezwo ra kwamba. Shuma ngayo vha zwino. Ingani zwela. Ingani zwela. So nazo ri dzi career dzo ralaho man zwi tou vha na vhathu vhazwo. Ri ḓo kha ri ite zwezwi zwashu. Uri nga mangalo wono sokou ri ai ndi khou ri mia vhana. Ri khou mia vhana. Ni ḓo fareswa, ni ḓo fareswa. Ni ḓo fareswa. Hey jane. Zwino ndi pure side effect ine wa iwana u shumisa Viagra. A thi athu shumisa zwezwo. A khomba ngwani ngona ungari a thi athu shumisa. Nṋe ḓa vhutshiloni mudzimu o sika muthu a tshi ḓifanyisa u ya nga Bivhili. Then maanḓa e mudzimu a ni fha one ndi aneo ṅwana wa mukalaha. Huna hune na to kombetshedzea vhone to zwi vhona uri hafha metshe vho hafha wo hulesa hafha zwino khou ṱoḓa na nṋe ndi camp ndi ḓe ndi ready. Mo zwi vhona mara ndi na ḽiṅwe u tou uri o tea u tsima vhutshiloni ṅwana mukalaha. Ḓi takadzeni. Ni songo gidimela u takadza muthu wa vhuvhili u sa takalanini. Ni ḓo vha right a ni nga vhi na mathada. Ono ṱoḓa zwa vho 5 hours kha ya guda hone u ḓo vha right. Ini itani zwezwo zwine na konisa zwone a ni nga vhi na mutsiko. Ndi ene nda vha na thaidzo. Ini ni vha ni right. Ini ni vha ni right. Ini ni right. No ḓi takadza. 2 seconds. Noodles. Tshiṅwe tshifhinga no swika ni swiki. Zwo ḓi tou itea ngo tou ralo. It is what it is. Vhana vha mukala mbudziso yo fhedzisa fhanoni. A ri zwi dzhie vhono vhupfuma khezwo vha na dzi 100 million. Ende vha wana hu tshipfi tshivhindi tsha vha tsha shuma. Vha soko ri wana tshiṱhanga ketshi Pitori hanefhaḽa dzi phekini a tsho laṱa. Yeah. Vha wana uri a tshivhindi tsha tshiṱangambilo tshi a shuma tsha vhuḓi badi. Vha nga tshi ita mini a tshelede ingafho? Eish. Ende tshavho tshivhindi a tsho fhela a huna. Ende o sala ṱuwa kana. Vha zwa uri vhathu vha masheleni vha vhulawa nga haneyo malwadze. Ha ri a tshi vhamba. Show yo guma vho ralo ro ḓiphina nga maanḓa na city na zwiṅwe ndi henezwo ra kona u ṱoḓa zwone vhana vha mukala. I think you enjoyed sitting, having time with us and have Sydney on the other side of You get what I'm saying? Ngori tshiṅwe tshifhinga ri tshi ita show dzo raliho ri vha ri khou itela ha mafhungo ane sokou tou wana u tshi khou pfhi hey Sydney o ita mini, hey o ita mini. Sydney ndi muthu. Ndi muthu, yes. Tshiṅwe tshifhinga vhathu vha no khou tou, I think we are putting too much expectation kha vhaṅwe vhathu, na wana uri expectation ni wana uri ti khou vhona vhafunzi vha khou vhonala kha dzi video vha tshi khou ita mini, ra hangwa uri navho mufunzi ndi muthu, yes. Why na ini ni tshi khou tea u humbula zwine na khou humbula zwone? Why do you have to even ngo zwi vhona? Huṅwe ni a zwi vhona zwa uri mara milingo ri vha ri khou i dzhena na zwiṅwe zwithu ni a tou zwi vhona. Zwezwo zwine nda ndi khou amba zwone uri na miya vha na zwiṅwe zwithu vha tea u tou zwi pfesesa uri hezwi zwithu hezwi milingo yo tou teavho hafha fhethu. Zwino it is what it is. Vhana mukala ri vhathu vha tea u tou vhona vhone vhaṋe. Na zwezwiḽa zwe vhafunzi zwa mini mini, arali uḽa muthu a bviswa na muvhe a vhiwa hafhanoni, ni ḓo kona u zwi vhona zwo vhafunzi vha vhona mini. Songo pfi na no vhona mini. Mbudziso yo ri na no vhona mini vhana vha mukala ri imeleleni kha zwi to vhonala, kha zwi to vhonala. A ri khou ri avha vhaṅwe vha songo tea zwavhuḓi ni songo ya khavho, mara sedzani miya vhana, sedzani miya vhana ni vhone zwori level dzi songo eḓana. Ngori vhaṅwe vhana ni wana vho sokou tou ya Venḓa ngori vho hanganea vha nyanga uri vha vhuye Venḓa vho ya ni ḓivha. No nyaka u vhuya Venḓa we. Na vho sokou doba, ndo na sokou tou wana na ḽiṅwe ha. Na ntu na ṱhungu yo bva kha ḓamu hafha, yo bva kha tshikipa nga hafha na ri ḓo ḓa. Havha na vhana vhane vha ya Venḓa vha na vhuyaḓa. Ana musadzi wa vhuḓi luṅwe tshikhuwani. A tshi swika Venḓa to wana musidzana a khou voshula. Ngori no no ḓowela ni na nḓowelo mmbi. Kha zwife ma ḓo ḓi fara ni vhuye ni songo ita tshithu ṅwana mukala. Ni vhuye ni songo ya tswinga. To ya na tsingo to vha na mini. Thini ne ni dzula vho nga ngei vho, nṋe ri dzula Ṱhohoyanḓou thi. Mara tsingo na mini? Tswinga naye hone nga vho 6 ni wana goloi dzi vho to vhuya nga luvhilo uri ha muthu no lenga u ya hayani. Vha na muthu wa. Ndi nga tshesi nga vhana badani ya tswinga ri komela dzi hamba. Masipala. U thulewa vhana. Uri vhathu vho vha ya vho dzhaya. Muthu wo zwo to sala awara yo romela ya. I a sa ṱavhanye, mathina zwi a linga. Nda. Bye bye. Cut. It's a wrap. Mara vhanna vhanzhi vha ri vha kala nga nthu nga tshingondo, funa u panga tshingondo then ya kona u kala. Luimbo lwa tshifhinga tshingafhani then vhaṅwe vha tshi ri oi a vha ndo rwa nḓevhe tsini ya fhela. Ri tshi khou ṱhonifha muthu, songo ṱhonifha muthu ngori u na mini. Ṱhonifhani muthu ngori muthu u tea u ṱhonifhiwa. Because ra ya ngori malume anga ḓo lu tsa muṅwe. Ndi na kuri mapanda. Ngana zina na zuri mapanda ne. Yep.